Yuav txog los nag, lawv nyob tom nyuag ntej no xwb nag os. Txog. Cov phooj ywg thiab cov muam, nej tseem tab tom ua dab tsi mas? Yog li zaj movie nej ua no muaj lub npe hu cas no, nej hais ntsis qhia peb paub saib. Ntshe yuav haib paub yom. Tsis hais. Nej cov no leej twg ua tus phaj ej no? Ua, es neb tus ko tus phaj ej no los? Ntxim saib xwb mas ntshai ua tau los zoo saib heev nej os. Cov phooj ywg os. Kuv coj nej mus nug thiab nug cov Hmoob uas lawv cov kws ua movie ntawd cov npe thiab lawv hu li cas thiab lawv muaj tsawg xyoo, lawv nyob twg tuaj, muaj tus hlub tsis tau na. Nug tus no na. Nyob zoo, kuv yeej pom koj ua ntau zaj movie los lawm. Es koj npe hu li cas thiab koj muaj tus hlub los tsis tau los tseem li cas xwb, koj qhia txog koj tus kheej rau peb paub puas tau? Kuv ces hu Pov no na. Hais txog ntawm tus hlub ces yeej tsis tau muaj li. Los, ua li yog li no, zaj movie no koj tuaj ua, koj ua tus dab tsi ntawm? Koj tuaj ua lawv tus ntxhais li los? Zaj movie no ces peb ua ces kuv tuaj ua lawv tus ntxhais xwb na. Saib koj mas nav li no mas ua tau los mas ntshai yuav haib xwb na. Yog li kuv coj nej mus ntsib tus ntxhais ni. Tus zoo nkauj kawg no na cov phooj ywg na. Nws yog me nyuam tub xwb mas nws ua ne puas paub tias kuv tuaj kuam xwb na le peb hais no ntwg no.